akaliko this tabule ekyuma obukina buyaka tobona bwembukina bukina bwambati tobona Kale sebo kale kale basebo obwire era munatubisemu kale ife tusasira bayimwa ife okuvaale era kalenge awolutiere with the due respect. Exactly. Banatim mayengo. Mulobebo na mukoloti mubona accident. Tu bengalo bomuza twaikiza gaini yanga tuvela kalenge. Ate mama kagoya yatukani ikebulungi titwidala no. Vibe ya jiganika kale mulikundekero mukola. Kale abagala mugeme masuka. Muna mukizeku omulenzo ni timu ye. Yes so. Kale banyabo kale banyabo kale tukubire kwa bana bamungalo abashana bashana suri na bukalo ayo abavuka mutone Deja mustoi kubala mulenzi etimu yongeye kutia gwe mukama akolede kyamagero afunye babiri niwona amana bogalangata na ayidingo wetala aliko ati byayilala abe abantu bakusobera mbota na bwire bino bya mikono kali mukobera kwa bala bye mukola just whisper in their ears bye mukola mirimo je muri kola
afukamire wewe mutalwanira timufaayo waire muli mulalabana eri yatafuni aya buli omu tona mbone tona imwe muli covered idaga omulenzi guno toli mubona omulenzi you have blow tafunia mufu bafuni kale isabi lyofunia yeruniri na bulido perano mukole muti abalenzi musitule kubala tule kubala bas tuyire kumulala bas tula munayi mwali mumaiso mwena abainuma musituka omulenzi wanje ntire mu kukirala yesebo balaba soka ekyeitale yesebo omulenzi yayogerera n'ebigambo obwire ati mama nendangwe kumukyalanga nawanika balubuwaka ayi bituukirire kale abagala muwe ku balenzi high five high five kale mwireyo mwongere kupawuda bana abaga jamaiso owekitiibwa ifeka tuli basabi tusaba era twebaza etumala ofuna mugulirisa ensonga eyo era ife mama ife kagoya ekiseera kyatuka yakoba ati mulekere okusaba muwune nga mujye mwebaze ng'ekisinga omugemye ensoni nife okuva waka tusomye tulina emirimu aye nga buli kusande mbu tulijja saba maana akati ekyo mukitolewo obe nga mutulijja akola ki kwebaza so lwali lulala tweteekateeka akaawo amayenga abo ba Fredi ani abo ba Lufa Fedrini bani bakakoza ng'ekiri tutwale Kampala Nambole overnight kwebaza olwonga lwaki mujja okwebaza kiki ekyo ekyali ekyo ekyasinga otusanusa muifu abaja mwali mweyali era agira okusaba mwena mugire ku mulama gwa kwebaza ye gwe kayiri gwali gwa kusaba atya nze naakoleza esaala mukama nkwebaza okumpa ebigambo nkwebaza okumpa olusaya luno olutakaliira bigambo olwo nga ndikwebaza olwo olikwebaza era naakoleza esaala gonza ng'olusaya luno buli kaseera ndikwebaza era ano lufafa alumeka yena yebaza kwebaza olw'obulamu kwebaza okunsobozesa okola eddwaliro eri alumeka erikoze ebyamatendo tuli kwebaza era ano yeroni alina ekitongole kye yena nga abazungu olwo bamuwaire akasente me tujye mukwebaza kakoza yena yebaza mukama nkwebaza nali nsubira biliyoni yaye 2.2 shabana yebaza Fred mwaja ni president kasuti perano Fred olwatuka Nambole yeye yasaba mukama mpa omukyala Fred omukyala nga yasoma oluwalanga lubalanga omukyala nga tulijja okwandulibwa ekiro ekyamaani kirise kuko obwire aye emisana kwaba kwa bukalu yenga obubyo byakusaba ebibyenga byakusaba kumbe Nambole eyo senga oluya luno ye n'atambwire n'imugalabe bona bagire kusaba musaada olenzi nga lukola mu police olenzi nga luli mu center da police olenzi nga luli dega ifo kunandula nga bakalusalire budget ya police bajongere mu agasente yasaba olwo olunaku lunasooka obona ku accident ya Sala eya Fred neya senga oluya luno dagemagana lwakubanga bembisa nabo embozi tebaligitegera ngoli bali kubakunga songa woluya luno neyatuzigirira omugala speaker bino byoyendanga oti era ife senga yatukoba bwentukanga gano tamalanga bwire nakolezanga esaala kandi gonza omutima gwa taata gonza omutima gwa buli omu akubeko mu ngalo olw'obukulu bw'omukolo guno nsazaamu amasitaani agasobola okugaanira senga okujja wano gonza omutima gwa baba alete senga nga tairemu ekikumyo oba olukumyo lwa transport ushabalala omulenzi ndikubuuza bwa kibuuzo are you alone or you have friends ayidinga dinodiwoire odimaze omulenzi ogire ng'ayogera ku mwani nanze ow'amaka gano zena
esaala yemaze yantukako nakoba kangonde ayo okolagane ne mutabane gange omufunisa akagaali obugaali bagaba kyamani yenkane yafuna funira mutabane wange akagaali ye najja akole ku nsonga eyo kale yenga amazima gene sente wetuuse esente ayo nini givuye kutodi koloti wayambala esaati yakakagayi nga sabuni bwoli gyole wamutwala